Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. 2024 ning KBC kabu gara shiga nhtoi masat laban mungga hpe e, ganghkau mungga garan kachyan ai lamang hku nna, mungga garan kachyan na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, shatsam ai magam dap hpe mung grai chyeju dum ai. Anhte dai ning na kabu gara shiga nhtoi masat laban mungga a matu, kabu gara shiga magam hta rawt jat ai nawku hpung ngu ai ga baw hpe la nna, anhte n-gun la na matu hkyen lajang ai hku re. Mungga a npawt chyum daw lahkawng hpe hti na re. Kasa laika daw kaba 1 kaji 8, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai. Yawhan laika daw kaba 4 kaji 13 hte 14 hpe bai hti na re. Shaloi Yesu gaw, ntsin ndai lu ai wa kadai mung hpang bai gara na ra ai. Ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai. Dai ngai jaw ai ntsin gaw, dai wa hta htani htana asak a matu lui pru ai hka hpawk tai na ra ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai chyum daw lahkawng hpe yu ai shaloi, Yawhan laika a mabyin hpe yu ai shaloi, Samari numsha hku nna, Yuda masha rai nga ai Yesu hpe ntsin jaw na matu ningdang ai lam nga ai re. Rai timung, Yesu hku nna gaw dai ntsin lu yang, hpang bai gara na re. Rai timung, ngai jaw ai ntsin lu yang chyawm gaw, hpang gara ai hkrum na n re. Dai hta sha n-ga, dai wa a asak hkrun lam kaw nna, asak a ntsin lui pru ai hka hpawk tai na re, ngu ai hpe, Madu Yesu Hkristu tsun ai lam hpe chye lu ai hku re. Kasa laika a mabyin hpe yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam hkrung rawt ai hpang, kamsham ai ni hta e, asak hkrun lam a matu makam masham asak hkrun lam hte magam bungli a matu n-gun n lu ai zawn hkam sha nga ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu hku nna kabu gara shiga hpe e, dai hkrit tsang nga ai, n-gun n rawng nga ai, myit masin kraw lawang ni kaw nna hpang let, kabu gara shiga tsun na matu shatsam ai lam re, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Ga nhpaw hku nna, KBC a sasana nhtoi masat laban hta e, sasana magam amu a matu anhte mungga hta kalang bai n-gun la let e, kabu gara shiga magam hta anhte myit shabawn let e, dating sa wa na lam re, ngu ai hpe myit dum ai hku re. Yesu Hkristu a sasana magam hpe n chye ai ni gaw anhte n nga sai. Rai timung, ninggam sharawt nna magam yi ngam hpe galaw na matu shatsam ai lam rai nga ga ai. Sasana ladat, sasana myit jasat hte seng ai lam hpe mung anhte law law sharin da sai ni rai nga ai. Rai timung, grau ahkyak ai gaw, tatut magam amu hta anhte hkaw tsun ai lam, tatut magam shachyen ai lam ni gaw, grau na ahkyak ai lam rai nga majaw, ninggam shatsaw nna anhte magam bungli hta rawt jat ai nawku hpung ni tai na lam a matu, hkyen lajang ai lam rai nga ai, ngu ai hpe tsun dan mayu ai hku re. Daw mali hku nna garan kachyan na matu hkyen lajang da ai hku re. Nambat langai hta e, kabu gara shiga magam a matu saw shaga ai mungga ngu ai ga baw hte anhte myit mang na matu, n-gun atsam la na matu re. Htawng rawng nga ai, bawng dung nga ai masha langai mi hpe, hpawn ni nang lawt pru lu sa na re, ngu nna sa tsun ai ga gaw, shi a matu kabu gara shiga kumhpa re, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai hte maren, dai ni kamsham ai ni hku na gaw, kabu gara shiga hpe tsun ra ai, ngu ai gaw, dai ni anhte kabu gara shiga tsun na matu saw shaga hkrum ai ni rai nga ai. Chyum mungga hta, pru sa mu, ngu ai hpe, Mahte laika daw kaba 28 kaji 19, 20 hta mu lu ai. Dai mungga hpe, anhte a myit masin kraw lawang ngu ai, anhte manu shadan dik ai, Yerusalem ngu ai myit masin kraw lawang kaw na hpang nhtawm, tsun ra ai, ngu ai hpe mung, Kasa laika daw kaba 1 kaji 8 hta anhte mu lu ai. Lamu ga htum hkra hkaw tsun mu, ngu ai hpe mung, Luka laika daw kaba 24, 47 hta mu lu ai zawn, masha law law wa hkye hkrang la hkrum ra, masha yawng mayawng hkye hkrang la hkrum ra ai, ngu ai hpe, 1 Timohti daw kaba 2 kaji 4 hta, du hkra ladaw ang ai rai timung, n ang ai rai timung, dai kabu gara shiga hpe hkaw tsun u, ngu ai hpe mung, 2 Timohti daw kaba 4 kaji 2 hta e saw shaga ai mungga ni hpe anhte mu lu nga ai hku re. Daw kaba 2 hta e, asak hkrung ai kabu gara shiga hte nawku hpung ngu ai ga baw hku nna hkyen lajang da ai. Tinggyeng myit gaw lai hkra jan hkra re hten za shangun ai a nli tum re ngu ai hpe mu lu ai. Chyum laika hta Karai Kasang hte maren tai na ngu ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 5 hta Satan gunglau ai ga hpe sha ra mat ai Adam a tinggyeng myit gaw yubak mungkan a matu shawng na mungdan masha tai mat ai, ngu ai hpe mu lu ai. Karai Kasang a yaw shada ai hpe jahten kau ai sha n-ga, Karai Kasang hte daw hka mat ai asak hkrun lam hte du mat ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni nawku hpung ni a kaba htung ai magam amu gaw, hten za mat sai, tat sum kau sai asak lam hpe bai matut ya ai, mahkrai hkrai ya ai magam amu re, ngu ai hpe mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 36 hta ndai lam hpe mu lu ai hku re. Asak hkrung ai chyeju lu la sai ni rai nna, htani htana asak, anhte a n-gup kaw na, anhte a asak hkrun lam kaw na, lui pru ai, anhte a asak hkrung lam gaw, htani htana asak hte seng ai mungga lui pru ai hka hpawk rai ra ai, ngu ai hpe Yawhan laika daw kaba 4 kaji 13, 14 hta anhte mu lu ai hku re. Kamsham ai gaw na la ai kaw na re, ngu ai hpe Roma laika daw kaba 10 kaji 17 hta mu lu ai. Dai na la ai magam amu, tsun dan ai magam amu hpe kamsham ai ni nawku hpung ni hku nna matut nnoi galaw ra ai, ngu ai hpe, Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 10 hta matsun da ai lam hpe mu lu ai hku re. Nambat masum ngu na hta gaw, asak hkrung lam hpe jahpring shatsup shangun ai kabu gara shiga ngu ai ga baw hta, daw lahkawng hku nna myit mang na matu hkyen da ai hku re. Langai hta gaw, asak sali wunli a matu kabu gara shiga ngu ai hpe hkyen da ai, garan kachyan mayu ai hku re. Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai shaloi, amyu tai na lam, lamu ga madu lu na lam, chyeju hkam la na lam, chyeju daju tai na lam ni mahkra lawm sai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 kaji 1 hte kaw na 3 kaw yawng hpring hpring sup sup rai sai. Rai timung, hpa majaw Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa ra a ta, ngu ai shaloi gaw, htani htana asak sali wunli hkam la ra ai majaw, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe, yubak kaw na shaw la nhtawm, hkye la nhtawm, htani htana asak chyeju hkam la lu na lam hpe, Karai Kasang hkyen lajang ai lam re, ngu ai hpe, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 10 hta mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang a nta masha ni tai lu ai, si ai kaw na asak hkrung ai sali wunli ngu ai hpe hkam la lu ai. Ndai gaw, htani htana asak sali wunli hpe hkam la ra ai majaw, Madu Yesu Hkristu mungkan de yu sa ai, anhte hpe hkye la ai. Dai majaw, kamsham ai ni gaw asak sali wunli lu la ai, dai sha n-ga, si ai galoi mung n hkrum ai, ngu ai hpe Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 hte 26 kaw e mu mada ai hku re. Daw lahkawng ngu na hta kabu gara shiga hpe gawng kya shangun ai lam ni hpe anhte myit yu na matu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai, Israela amyu hta na dam mat ai sagu ni, ngu ai Mahte laika daw kaba 10 kaji 6 hpe yu ai shaloi, mungga na timung, kraw hta n shang hkraw ai, mungga n shang hkraw ai, mungga hpe n hkap la hkraw ai salum ni hpe shading nna tsun nga ai re, ngu nna myit lu ai, hkam la lu ai. Nkau mi, Karai Kasang hpe kam yang, n matsan ai, sut su ai, matsan ai gaw Karai Kasang hpe atsawm n kam ai majaw re, ngu nna, Karai Kasang hpe sut su shangun ai Karai Kasang madang hta sha, anhte mu shangun ai, shachyen ya ai, tsun dan ai lam ni mung mu lu ai hku re. Dai majaw, sutgan law law su timung, asak lam hpe tat kau ai ni law law, dai ni na ten hta nga wa hpe mu lu ai re. Dai majaw, tengman ai asak hte seng ai lam hpe, dai tengman ai kabu gara shiga hpe chye ginhka lu ra ai prat ma rai mat ai, ngu ai hpe Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 16 hta mu lu ai hku re. Daw kaba mali hku na gaw, rawt jat ai ninggam a matu kabu gara shiga ngu ai ga baw hte hkyen da ai hku re. Dai ni na ten hta nawku hpung ni ram ram wa rawt jat galu kaba nga sai ngu ai hpe kadai mung ningdang na lam n nga ai. Rai timung, gara masa hta gara hku nna gade daram rawt jat nga ai ngu ai hpe mung anhte chye ginhka ra ai lam mung rai nga ai, ngu ai hpe myit dum lu ai. Dai majaw, daw langai hta, kabu gara shiga hta hkam kaja ai, myit hkrum ai nawku hpung ngu ai hku na anhte myit mang na matu hkyen da ai hku re. Kabu gara shiga hte sasana magam gaw nawku hpung langai a matu, nawku hpung hpe hkum tsup ai lam, nawku hpung ni hkum tsup wa ai lam hpe htawng madun ai lam re ngu ai hpe mu lu ai. Wenyi kabu gara lam hta gawng kya nna, dinghta hte gindun ai lam hta n-gun grau ja wa ai lama rai jang, hkum chyen mi gawng kya mat ai masha hte mai bung nga ai. Dai majaw galu kaba ai ngu ai shaloi, nawku hpung ni rawt jat ai ngu ai shaloi, wenyi lam hta mung, myi hte mu lu ai lam hta mung, maren sha rawt jat galu kaba wa ai lam, ra ai lam rai nga ai, ngu ai hpe myit dum lu ai. Chyen mi sha n-gun rawng nna, chyen mi gawng kya mat ai rai jang, ndai nawku hpung ni n hkyeng n hkang re ai, labye layawt re ai, n di n da re ai, ayai aya re ai lam byin lu nga ai, ngu ai hpe, 1 Timohti daw kaba 6 kaji 3 hta mu lu ai hku re. Dai majaw, kabu gara shiga magam amu hta hkam kaja nna myit hkrum ai nawku hpung ni tai ra ai, ngu ai hpe myit dum lu ai. Daw lahkawng hku nna gaw, kabu gara shiga hkaw tsun let rawt jat wa ga, ngu ai lam hta anhte n-gun jawm la na myit mang na matu re. Chyum mungga hta gaw, hkaw tsun mu, nga na matsun da ai lam nga ai. Rai timung, anhte gaw tatut galaw ai hpe madaw n-gun dat ai hta grau sharawng ai lam mung, kalang lang anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Chyum laika hta masha 3000 galai shai wa ai, jat wa ai, Kasa laika daw kaba 2 kaji 40 hte 41, tara maigan masha rai nga ai htawng agyi wa hte nta masha ni galai shai wa ai, ngu ai gaw, mungga na la ai majaw re, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai ni nga nna hkaw tsun ai hpe na la kamsham ai majaw re, ngu ai hpe mu lu ai. Re shaloi kalang lang anhte hkaw tsun na mung, n-gun n dat, tatut galaw na mung n sharawng re ni mung kalang lang tai nga ai kun, ngu ai hpe mung kalang lang anhte myit dum yu ra ai lam re, ngu ai hpe myit dum lu ai. Bungli law ai hpe jahpai rai nna, kabu gara shiga hpe sharin na, hkaw tsun dan na hpe hprai kau ai rai jang, anhte a asak hkrung lam hta wenyi lasi mat ai asak hkrung lam ni, nawku hpung ni mai tai ai. Dai majaw, 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 19 hta gaw, wenyi hpe hkum shanum myit, galoi mung wenyi hta n-gun ja ai ni tai na matu tsun nga ai lam re, ngu ai hpe mu lu ai. Galaw chyu galaw mayu ai sat lawat ni, kyang lailen ni anhte hta nga ai zawn, hkaw tsun sharin achyin mayu ai akyang lailen hpe mung gaw gap la ra ga ai, ngu ai hpe ma myit dum lu ai hku re. Tatut magam hta n ahkyak ai, ngu nna tsun mayu ai n re. Tatut magam hpe gade galaw ai rai timung, hpa majaw galaw ai, ngu ai hpe sang sang lang lang, asan apra rai nna chye lu ai lam n nga ai shaloi, anhte galaw ai magam amu ni gaw ngang kang ai lam, grin ai lam n nga ai sha, asak hkrung lam a matu sum kau ai lam ni anhte mai byin nga ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Ga hpung dim hku nna, kamsham ai ni yawng Yesu Hkristu matsun ai kabu gara shiga hkaw tsun na magam hpe, anhte manu shadan dik ai anhte a masin salum, anhte a Yerusalem, anhte a kraw lawang kaw na hpang ra ai, ngu ai hpe myit dum lu ai. Lahkawng hku na gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai ni hte rau lamu ga htum hkra nga na nga ai mungga hpe anhte myit dum rai nna, kabu gara shiga hkaw tsun ai, kabu gara shiga lui pru ai asak hkrung lam n-gup n-gau ni tai ra nga ga ai, ngu ai hpe myit dum lu ai hku re. Prat dingsa kabu gara shiga tsun dan ra ai ni, sasana galaw hkam ra ai ni n tai ai sha, kabu gara shiga hkaw tsun ai sasana magam amu hta rawt jat ai, galu kaba ai nawku hpung ni tai ga, ngu nna, kabu gara shiga nhtoi masat laban mungga hpe ndai hte garan kachyan let hpung dim ai hku re. Hkam madat nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, sasana magam amu hta kabu gara shiga hkaw tsun ai magam amu hta galu kaba nna, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang shagrau ai, sharawng awng ai asak hkrun lam hta matut na hkawm sa ga law. Yawng hpe grai chyeju dum sai.